Di Meukah Al-Mukarramah teungku na teumpat nyang paleng suci di muka bumoe, yaitu Ka'bah Baitullah. Baitullah nyan meurupakan rumoh Allah. Nyan teungku teumpat peumeursatu umat Islam. Nyan inan teumpat peumeursatu umat Islam. Umat Islam seuluruh peunjuru geujak keunan, jak peubuet rukon haji, jak peubuet rukon umrah, inan dari seuluruh neugara, seuluruh suku, seuluruh bansa hadir keunan. Óh troh keunan teungku, hana beda peujabat, hana beda ureuëng kaya, hana beda ureuëng gasien, sama-sama berubudiah, sujud kepada Allah, rukuk kepada Allah, menghadap kepada Ka'bah Baitullah, saho mandum teungku. Ha, ban. Ka'bah Baitullah itu adalah pemersatu umat Islam. Nyang na Ka'bah Baitullah yaitu di Meukah Al-Mukarramah, nyan meurupakan teumpat nyang mulia ateueh rhueng bumoe. Maka jih Nabi geutanyoe geupeulahé di Meukah. Man pajan na Ka'bah? Ka'bah na teungku óh lheueh na Nabi Adam. Teutapi beutateupeue lé geutanyoe umi meutuwah, jiôh sigohlom Allah menciptakan Nabi Adam alaihissalam, para malaikat sudah pernah melakukan tawaf di Ka'bah tersebut. Selama 70.000 tahun malaikat geutawaf teungku bak Ka'bah nyan. Teutapi watée nyan gohlom na Ka'bah, cuman teumpat leutak Ka'bah sagai nyang ka na. Malaikat jauh sebelum diciptakan Nabi Adam alaihissalam, ka treb geupeubuet tawaf inan teungku. Geutawaf, geutawaf, hana piôh-piôh tawaf malaikat. Man na pertanyaan, mak ék geutawaf 70.000 thon malaikat hana piôh-piôh? Karena malaikat teungku beda ngon geutanyoe. Malaikat geuciptakan lé Allah geujok akai, hana geujok nafsu. Jadi hana teuingat sapeue gobnyan. Miseue geupeurintah lé Allah geuyue tawaf, tawaf mantong-mantong. Geupeurintah lé Allah geuyue sujud, sujud mantong-mantong. Geupeurintah yue rukuk, ka keuh rukuk mantong-mantong. Maka jih malaikat teungku ék geutawaf, adak 70.000 thon ék geutawaf. Kon lagée geutanyoe. Geutanyoe tajak keunoe Meukah, teungoh tatawaf teungku ka teuingat keu bakso ka tok keu tablang. Pakon? Karena geutanyoe na nafsu. Óh nyan teungoh tatawaf, ka teuingat keu aneuk di gampông. Ka teuingat keu aneuk droe teuh, teuingat keu aneuk gob, teuingat keu aneuk manok, keu aneuk iték, macam dum teuingat teungoh tatawaf. Ya. Jadi malaikat teungku 70.000 thon geuyue tawaf oleh Allah bak Ka'bah sigohlom geuciptakan Adam, sanggup beliau tawaf. Ya, kalau mampai peugah nan teungku, nyan lagée tak sabilai cudelok teuk nai peugah bak bab haji dan umrah. Oleh ketika Allah Subhanahu wa Taala menciptakan Nabi Adam alaihissalam, Nabi Adam teungku tinggai di dalam syurga beserta istri tercinta.